Thank you, mersi bann mizisien. Die beni zot boukou, boukou, boukou. Thank you. Mem seki finn kondir nou dan lagran adorasion. Amen. Kikenn ki kapav dir, mo kontan toultan dan laprezans de Die. Mo bon, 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 bon. The Holy Spirit was here. Amen. Me mo finn et gide pou nek flam dife la. And then we continue. Amen. Amen. Mo pa pou long zordi, zis 3 er tan. Amen. Ah oui, t'as la bête, voilà. Bonsoir tout le monde. Amen. Et coucou spécial à ceux qui live avec nous. Dieu bénisse. La grâce de Dieu. Bon, pa pou tarde. Amen. Nou pas direkteman a la parol de Die. E avan ki mo al de lavan, e kreyon, plim, papie, gom, lareg, ok, met tou zafer azour e nou pou rant ozordi dan letid dozordi. Amen. Nou pe fer enn seri dansegnman sur le Saint-Esprit, notre ami fidèle, connaître le Saint-Esprit. Mo pa kone ki tit pou mete, me selman le Saint-Esprit dan limem, se enn personn ki nou bizin kone. Amen. Amen. E semenn apre semenn, nou kone, nou pe konpran, semenn apre semenn, nou pe koste avek Die pou nou kapav konpran, parski le Saint-Esprit, se pa enn soz. Le Saint-Esprit, c'est une personne. Amen. C'est Dieu lui-même qui habite dans nous. Amen. E nou fer enn rekapitilasion, e nou pa pou zis fer enn rekapitilasion, nou apel sa nou fer enn repozisione. Amen. Nou repozisionn nou, nou apel sa repositioning. Amen. Amen. Nou pou regete kot nou ete, ki nou ena, kot nou arive, kot nou pe ale, e osi ki nou ena a fer. Amen. Ziska ler, bann semenn ki'nn pase, zot tou dakor avek mwa ki zot finn konpran ke la Trinité konpoz du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Zot tou kone, nou finn koz lor la. Amen. E osi nou finn konpran ke le Saint-Esprit, la personne de la Trinité, le Saint-Esprit, il est Dieu lui-même. Amen. Amen. Il est Dieu lui-même. Il est Dieu et il est quelqu'un ki ti, au commencement de la création, ti la, au commencement, la terre était informe et vide, et l'Esprit du Seigneur se mouvait au-dessus des eaux. Amen. Amen. L'Esprit du Seigneur, tann mwa bien, tann mwa bien, swiv mwa sa. Nou pou al bout an bout la. L'Esprit du Seigneur, kelke par, ti konekte. Zot tou dakor avek mwa ke Labib dir nou koumsa ke Lespri, li konn les profondeurs de Dieu. Amen. Amen. E kelke par, Lespri ti pe mouvoir au-dessus des eaux, li kone le Père dan sa sitiasion kot li pou rekre kiksoz. Setadir, li ti pre li. Amen. Li ti pe at, li ti pe mouvoir au-dessus des eaux, li dir, "Seigneur, kre, nou vini la." Amen. E le Seigneur dir, "Le Seigneur, li an mwa." Li an mwa. E nou trouve osi ke le liv d'Apocalypse, bann dernie verse, nou trouve ke lepouz e Lespri e lepouz dir. Setadir, lepouz, se Legliz. E nou trouve ke atraver de Genèse ziska Lapokalyps, le Saint-Esprit finn desann, finn oriant pou ed nou, pou nou gagn lesiel. Amen. Amen. Zot konpran sa? Tousala nou finn explike bann semenn ki pase. Osi, nou finn explike ke le Saint-Esprit, li abit an mwa. Abit an mwa. Ok? Il est au-dedans de moi. Limem ki koz ar nou. Mo pran enn lexanp. Kan limem to pese, li dir twa. Limem kan to pou fer enn erer, li pou dir twa, li au-dedans de toi. Être souple à sa voix. Amen. Lontan, dan Lansien Testaman, li ti akote. Pou enn sertin moman, li ti sir David. Enn sertin moman, li ti sir Saül. Enn sertin moman, li ti sir Gédéon. Enn sertin moman, li ti sir Élie. Mais maintenant, cette puissance des cieux habite en nous, li au-dedans de nous. Amen. Li la. Samem ki ena defwa, mo pa kone. La dernie fwa, mo'nn deza pas dan enn experyans parey. Enn kikenn ti dir mwa fer enn zafer pou li, ariv enn sertin moman, mo trouv sa koumans vire, bouze andan, mo dir, ena kiksoz pa normal la, enn zafer pa normal. Li averti nou bann kiksoz. Amen. Nou tou bizin et sansib. Amen. Trwa kiksoz ki blok le mouvman di Saint-Esprit, enn parmi ladan, se nou pena konesans de ki li ete. Amen. Amen. Et aujourd'hui, on va continuer. La semaine dernière, nou finn trouve le Saint-Esprit, li pa enn kolonb, li pa enn dife, li pa enn divan, me nou finn gete ki sa ve dir. Amen. E nou finn terminn sur cela que le Saint-Esprit, c'est la puissance du ciel. Amen. The power of heaven. E nou finn gete osi ke le Saint-Esprit, se limem ki resisit Jésus-Christ d'entre les morts. Amen. Mem pwisans ki resisit Jésus-Christ d'entre les morts, li abit an. Amen. Savedir, azordi, tann mwa bien, tou bann kikenn ki kelke par pe pas dan bann sirkonstans ki kelke par difisil, repet set parol par rapor zot lasante toulezour, par rapor zot bann sirkonstans. Mo pran enn lexanp, lefwa la, mo pe partaz sa, enn ser zis apre lareinion, dir mwa, "Frer, seki ou pe dir la, li vre, parski mo ti pe per pou gagn mo lisans." Me mo fonse, mo kone mintnan se Lesintespri ki gagn so lisans la. Se Lesintespri ki permet ki mo kapav gagn li. Me Lesintespri, li pou ekip nou, li pou donn nou sa lafors la pou nou kapav. Zot krwar? Amen. Let's go. Mintnan, e nou finn konpran osi ke semenn dernier, nou finn pran enn elaborasion ke le Père, c'est la puissance. Jésus-Christ, kouma dir, kelkepar, bon, mo pran lexanp, enn elaborasion pou zot kapav konpran, se sa difil ki konekte sa kouran la, Lesintespri, se lelektrisite limem. Akoz sa ki nou ti explike semenn dernier ke Lesintespri, sa koz sa dan so prezans, mo pa kone, nou bizin aprann, nou met sa an pratik, kan nou pou atann laprezans di Sintespri, ena defwa, nou resanti ki kelkepar enn kouran delektrisite ki pase. Wi. He's a power. Lelektrisite, limem. Zot konpran mwa la? Lesintespri pa lelektrisite, pa direkteman kiksoz ki mo pa dir, hein. Me se lapwisans, nou dir pwisans. Li mem ki donn mwa lafors. Amen. Li mem ki donn nou les choses profondes. Se lapwisans ki vinn di siel. Amen. Aujourd'hui, on va, kelkepar, ena bann fos doktrinn par rapor o Sintespri ki nou pou rantre, nou pou pull down kelkepar, nou donn enn gro kout bouldozer, nou terminn les fausses doctrines par rapor, ena kelke fos lansegnman sur le Saint-Esprit ki nou pou deal avek sa dan kelke minit. E mo pa ankor met lelaborasion de seki nou pou fer. E le mesaz osi, alafin, li pou ouver pou semenn prosenn. Amen. Wi. E semenn prosenn ki kelkepar, nou pou al konpran led di Sintespri dan nou lavi. Kouma li ed nou. Amen. Ki li fer, kouma li ed nou e kouma li pou amenn nou pli pre di Segner. Amen. E osi, mo fer le fitir, seki ena ankor dan le fitir, nou pou tous le fruit du Saint-Esprit, le fruit de l'Esprit. Nou pou al dan tou bann don ek bann talan ki Lesintespri done, an detay, profondeman. Nou pou tay tou depi enn kote, parski kifer legliz pou bizin ekipe. Amen. Zot amen? Amen. Mo pran lexanp, tou bann kikenn ki abitie kwi. Si ou pran, ou kone sa, enn zafer blan blan ki fer gagn gou, apel disel, ou pou konn servi li. Si ou pa kone ki ete sa, li vinn enn problem. Zot pe konpran mwa la? Nou bizin konpran so fonksionnman. Lerla nou pou demande, nou pou serse, e Die anvi ekip tou so legliz avek bann don ek bann talan. Amen. E sirtou ankor, e sa, prepar zot, nou pou fer enn ansegnman sur le parler en langue. Amen. Nou pou rant profondeman, sa ki res enn tabou pandan dezan e dezan, me nou pou rant profondeman sur le parler en langue. Me selman le zour ki nou pou fer sela, mo pou demann nou, nou pou travay an ekip. Mo pou explik zot. Tou bann serviter de Die, servant du Seigneur, bann mizisien, bann interseser, nou pou gard enn semenn de zenn de priyer. Amen. Amen. Nou pou gard enn semenn ansam, tou dimoun ansam. Mo tap lor enn kot, zordi sa finn fer mwa extrememan dibien. E zordi, kelkepar, mo tap lor sa kot la, mo pa kone sa tap lor mo lizie. Tann mwa bien, sa pou fer zot boukou dibien. Li dir koumsa, enn pon ek enn miray, li fer ar mem materio. Zot dakor avek mwa? Ok? Me selman diferans ki ena ant enn pon ek enn miray, enn miray, li blok tou dimoun. Enn pon, li konekte tou dimoun. Pourtan, mem materio. Me li inportan de savwar ki nou bizin vinn ansam, met leker ansam, konekte, met leker ansam. Ke Labib, ena enn sante ki abitie dir, mo krwar frer Jérôme ti sant sa lot fwa la. Que celui qui ne divise ne soit plus. Amen. Amen. Frer la pa la, me mo pran so nom. Ok? Mais ce qui divise ne soit plus, ki omilie de nou, pena personn ki diviz nou. Amen. Me li inportan, zot konpran sa la, met sa an pratik. Ki dan to fami, to kapav pa enn miray. Dan legliz, to kapav pa enn miray. Amen. Me ki to enn pon. Amen. Mem materio sa, hein? Me selman li zwenn legliz. Amen. Mo dir Die mersi pou sa. Li ankouraz mwa dan latet. Ale, glwar a Die. E nou pou met enn semenn de zenn de priyer, e seki pa parl an lang, nou pou prepar nou sa semenn ki pe vini, nou pou fer zot kone bien an avans. Nou prepar nou, bann kikenn ki pa parl an lang, nou pou inpoz lame, nou pou priye pou zot, pou zot resevwar le batem di Sintespri. Se tou lemond ansam. Amen. Amen. Se enn semenn kot nou tou ansam. E nou pou terminn nou letid dan le fitir konsernan le striktir, le minister dan legliz par le Sintespri. Ki ete sa? Boukou personn pa kone ki ena le don de ladministrasion, le don di gouvernans, tou sa bann don la Die done. Nou pou trap tou depi enn kote, nou pou vini. Nou prepar legliz pou prosenn letap ki ena. Amen. Amen. Dir tou dimoun bizin evre. Amen. Le liv de Jean, nou baz nou sur la parole de Dieu. Jean 14, nou ti deza lir, se le text de baz. Amen. Jean 14, 16, 17. Nou pou lir enn pe de Bib azordi. Amen. Jean 14, 16, 17. Thank you, Jesus. Jean 14, 16 et 17. Gagn li? Mo trouv zot okipe pe ekrir, hein. Pran zot letan, mo les zot ale. Pa koz mo dir sa, mo trouv kikenn. Non, ekrir, ekrir, ekrir. Jean 14, 16, 17. Nou donn zot letan, nou pa pou al tro vit. Dayer, nou pa pou tro long, me selman mo pou bizin tous sa bann fos doktrin ki konsern Lesintespri e ki nou kapav explik o pep de Dieu. Jean 14, 16, 17, nou lir li, nou fer li vinn personel pou nou, epi nou va rann gras a Dieu. C'est bon ? Nou lir li avan, Jean 14, 16, 17. Et moi, je prierai le Père et vous donnera un autre consolateur. Souligne consolateur. Soulignez ça, semaine prochaine, on va rester là-dessus. Afin qu'il demeure éternellement avec vous, l'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. On va lire ensemble, on va personnaliser ça ce soir pour nous. Le verset 16. Et moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur qui demeurera éternellement avec moi. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais moi, je le connais, car il demeure avec moi et il sera en moi. Nou dir Dieu merci ce soir. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo loue twa, Papa. Merci, Seigneur Dieu, Papa, pou to lamour, to bonte, to fidelite. Seigneur, mo glorifie twa, Seigneur Dieu, pou to lagras, to lape, to lazwa, Seigneur Dieu, to lafors, ta bonte. Aide-nous ce soir à connecter avec toi, Papa. Saint-Esprit de Dieu, mo accueillir toi aujourd'hui. Guide-nous, dirige-nous, Papa, conduis-nous, remplis-nous, Seigneur Dieu, de to lafors, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Papa, dans le nom de Jésus-Christ. E nou tou nou dir Amen. Amen. La première chose, c'est que nou pou touse, nou pou get bann fos doktrin ki kelkepar derout nou, nou dir deroute. La première, c'est que beaucoup de personnes disent comme cela, et dans le livre de Actes des Apôtres, chapitre 1er, le verset 4, qu'on va ouvrir un petit moment, beaucoup de personnes disent comme cela, lontan, mwa osi, se bann kiksoz ki mwa osi mo'nn viv, e kelkepar, kan mo'nn viv sa, mo pou ed zot pou zot kapav kelkepar trouv bann sertin zafer. Boukou kikenn dir koumsa, nou bizin atann Lesintespri vinn sir nou. Ok, mo apel sa an angle tarry. TARRY. Nou bizin atann Lesintespri vinn ar nou. Boukou de personn, mo pou explik li la, panse ki ena enn zour, ena enn moman, ena enn ler ki Lesintespri pou bizin vinn desann lor mwa. Dir lor mwa. Ok? Me azordi, mo pou explik zot ke ena enn sel linstans kot Die inn dir a bann disip atann. Epi apre sa, siksesivman, a plizier repriz, Lesintespri finn desann volonterman e finn ranpli lavi de sakenn dantre nou. Amen. Nou ena enn move panse de krwar ke fode enn kikenn inpoz mwa lame, mo pou explik zot, mo viv li, e mo pou dir zot enn kiksoz, mo deza al dan enn reynion, mo trouv plizier zenn, sete mo ti peti, mo dir zot dan laz 15 an a 16 an. Mo pe trouv bann zenn pe parl an lang, mo ti anvi resevwar sa zour la, priye, mo pa'nn resevwar nanye. Tann mwa bien, sa pou ede, dir sa pou ed mwa. Lerla mo ti telman dezir sa, kot mo'nn al dan mo lasam, mo priye. Mo dir, Segner, mo anvi resevwar le parle an lang. Lerla mo'nn al konpran ki, kelkepar, mem dan mo lasam, Lesintespri finn ranpli mwa. Amen. Poukwa? Parski nou pa bizin atann. Boukou dimoun dir, mo bizin dimoun poz lame lor mwa. Li ok, tou sela li biblik la. Me selman nou bizin konpran ki fode pa krwar ki Lesintespri pe atann. Nou al ouver nou Labib, sa premie movez interpretasion, ena enn sel linstans kot Lesintespri, Zezi ti dir a so bann disip atann. Le livre de l'Actes des Apôtres, chapitre 1er, le verset 4. Mo pou explik zot. Actes des Apôtres, 1er, verset 4. Mo pou donn zot loriantasion de letid de zot Labib pandan set semenn, bann semenn a venir, koumans lir le liv de Actes des Apôtres. Amen. Amen. Loriantasion, nou pe reoriant zot pou ed zot sak semenn, nou pou dir zot kot zot pou lir, ki zot pa pou lir. Kouma osi boukou de personn dir, frer, be, nou pena enn Bible plan study. Be, li pa enn problem, me nou pou dir zot. Ok? Apartir de set semenn, tou dimoun rant dan le liv de Actes des Apôtres, premie ziska dernie sapit. Se bon? Amen, amen. Ok. Zot kapav lir li dan enn zour, glwar a Die. Amen. E frer, pa kapav? Amen. Amen. Se kapav. Amen. Le verset 4. Quand il se trouvait avec eux, c'est Jésus qui se trouvait avec eux, il leur recommanda de ne pas éloigner de Jérusalem, mais d'attendre. Boubou la vinn mem la. Mais d'attendre ce que le Père avait promis, ce que je vous ai annoncé. Et il leur dit, quand Jean a baptisé d'eau, mais vous, en peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. C'est quoi le baptême du Saint-Esprit ? Le baptême du Saint-Esprit, c'est un contact, premie fwa enn dimoun gagne avek le Saint-Esprit. Aster, mo pou dir zot enn zafer, tann mwa bien. Ena boukou de personn, zot fini gagn le kontak, me zot pa ti sansib pou kone sa sete le kontak. Pou pran lexanp, si zame ou kone sa dir delo, ou bwar li. Kone fwa dan ou lavi, ou kapav fini bwar delo, me ou pa ti kone sete delo sa. Zot pe konpran mwa la? Sa ve dir ke li inportan de savoir. La savoir c'est quoi le baptême, c'est le premier contact ki mo ena avek le Saint-Esprit. Amen. Gloire à Dieu. Mo ena ti pies, pies, koumsa. C'est le premier contact. Non, pa sa bann zanfan la, hein? Bann zanfan, bann bon zanfan. Ok? Seki mo pe rod explik zot, c'est que le baptême, c'est le premier contact ki mo ena avek le Saint-Esprit. Amen. Me selman azordi, mo anvi explik zot ke mo explik le contexte. Le Saint-Esprit pa ti lor later. Le Saint-Esprit a été retiré, zot pou lir li dan liv de Genèse, chapitre 6, parce que l'homme était si méchant sur la terre. Dieu finn dir, mo pou rod mo lespri. Ok? Taler nou pou al gete poukwa Dieu finn tir so lespri. Me la soz, seki zot bizin konpran, Dieu finn dir zot atann, enn sel linstans finn dir atann. Konbien tan bann la finn atann, mo pou dir zot? C'était le jour que Jésus ti mor, c'était la Pâque. Pran la Pâque, vinn ziska Zezi finn mont o siel, se 40 zour. Ok? Pran la Pâque, vinn ziska, mo ti lir dan zot Labib, le liv Actes des Apôtres, chapitre 1er, tou seki mo pe baze, mo pe baz dan laparol. Amen. Li dir koumsa, Jésus était 40 jours avec eux. Depi le zour li finn soufer ziska li, 40 zour. 40 zour pou vinn ziska la Pantkot, pran la Pâque vinn ziska la Pantkot, se 50 zour. Pentecost, Pente ve dir sink, 50 zour. Ok? Kan li finn pran 50 zour, ok, qu'est-ce qui se passe? 40, 10 zour, bann la finn atann. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la, fer matematik la. 40 zour, Zezi finn ale, ti ena 50 zour, 40 zour, vinn 50, se 10 zour. 10 zour, bann la finn atann, e bann la finn atann, finn priye. Nou tou dir priye. Pourquoi? Parski le Saint-Esprit, Dieu finn dir zot koumsa, res laba, ziska zot resevwar enn pwisans ki vinn anao. C'est le baptême du Saint-Esprit. Le jour de la Pentecôte, le Saint-Esprit finn desann. Kan zot ti pe atann dan la chambre haute, zot ti anviron 120 personn. Zot finn resevwar le Saint-Esprit, nou tou dir resevwar le Saint-Esprit. Se zis sa linstans la ki bann la finn bizin atann. Parski le Saint-Esprit, Dieu finn promet zot, li finn get zot lobeisans finn done. Mintnan, zot pou trouve ke nou pa kapav baz sa lor enn doktrinn. Mo kapav explik zot kouma nou fer enn doktrinn dan laparol de Dieu? Mo kapav explike? Enn doktrinn dan laparol de Dieu, bon, sa pou ed zot pou zot konpran. Mo pa fer enn doktrinn lor enn sel verse. Mo bizin ena plizier verse ki aligne, ki mo kapav konekte, mo kapav fer enn doktrinn. Mo pran lexanp, la Sainte Cène. Finn dir dan Levanzil, lansien, dan Actes des Apôtres osi, bann la finn partaz lepin. Seki nou fer an de, trwa verse, liv de 1 Korintien, kot la, Paul dir kouma bizin selebre, li etabli enn doktrinn. Nou pa etabli doktrinn lor enn sel kiksoz. Ok? Next time, mo pran enn tipe pli profon pou explik zot kouma etabli enn doktrinn. Mo kapav pran lot ti lexanp ankor. Boukou, mo zis pas lor la pou zot kapav konpran. Boukou nek pran enn sel verse, nek etabli enn doktrinn. Mo pran lexanp pou zot kapav konpran. Zezi finn lav lipie so bann disip. Konbien fwa li fer sa? Enn sel fwa. Kan li fer sa enn sel fwa, li pa vinn enn doktrinn. Zot pe konpran mwa? Si zot trouv Zezi dan tou lavil ki li ti pe ale, mo pran lexanp, li ti pe lav lipie so bann disip, se kelkepar li ti bizin fer seki li ti pe fer. Zot konpran mwa la? Doktrinn etabli kan ena plizier fwa dan Labib li mansione. Amen, amen. Parey, mo dir ena enn pwin. Pou mo gagn enn pwin presiz, fode mo ena enn pwin isi ek enn pwin isi. La mo redir enn lalinn. Mo pa kapav redir enn lalinn lor enn sel pwin. Ce sont des principes de la doctrine. Amen. Ok, c'est bon? Good. Je continue. Je peux parler français? Ok. Mintnan, nou pou al gete plizier verse zot pou trouve, bann la pa finn atann. Premie verse, se Actes des Apôtres, chapitre 2, verset 1 à 17, c'était la Pentecôte. À partir de là, écrire dans votre papier, le livre d'Actes des Apôtres 4, verset 31. Laba, zot ti a Zerizalem. Bann la finn et flazele, bann la pe retourne, bann la finn kontan, zot priye, le Saint-Esprit finn desann. Pa atann. Zot pe konpran mwa ki mo pe rod dir zot la? Pa atann. Premie atann, sete zis zour de la Pantkot. Kifer, frer, ou pe dir sa? Ena boukou parmi nou, nou pe ankor dir, Saint-Esprit, mo priye, tan mo pe ankor atann mo batem, kan to anvi, to donn mwa li. Li pa doktrinal. Amen. Kan to pou rode, rod li aster la mem. Sa pou vinn le bi de seki nou ena pou dir. Deziem, sete dan Lasamari, le liv de Actes des Apôtres, chapitre 8, verset 5 à 17, kot Pierre e Jean, bann la finn dir koumsa, bann dimoun dan Samari finn resevwar, ale priye, bann la finn inpoz lame, bann la finn resevwar le Saint-Esprit. Le liv de Actes des Apôtres, chapitre 9, verset 17, sa parl ke Paul, le gran persekiter, Saül de Tarse, li le gran persekiter, li rankontre Zezi, vinn aveg, li ale, Ananias poz lame lor li, priye, boum, lekay tonbe, li ranpli di Saint-Esprit. Pa atann. Ok, se bon? Actes des Apôtres 10, verset 44 à 48. C'était dans la maison de Corneille. Nou tou konn listwar de Corneille. Corneille, Pierre pe trouv enn vizion. Die pe dir li, trouv li dan enn vizion, tue et mange. Li dir, Seigneur, pa manz nanye inpir. Die dir li koumsa, ki to pa fer kiksoz ki mo deklar pir, inpir. Ok? Bann serviter de Corneille vini pran li, amenn li a la mezon. Kan amenn li a la mezon, li partaz laparol, le Saint-Esprit desann lor sa bann dimoun. Se le premie kontak avek bann payin. Bann ki pa konn, pa bann Zwif, ok? Le Saint-Esprit desann. Pou zot linformasion, bann Samaritin, se lamwatie Zwif, lamwatie payin. Bann melanz sa. Ok? Zot pe konpran mwa, hein? Bon, se enn reyon detid sa, hein, nou bizin kase. Se bon, mo pe al tro vit? Bon, permet zot, kan mo al tro vit, zot lev lame. Ekrir touzour lev lame. Se bon? Good? Mo trouv kikenn lev lame, mwa, dousman. Right. Mintnan, enn lot verse ankor, Actes des Apôtres 19, le verset 5, le verset 7, il parle de l'église d'Éphèse, quand ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Amen. Mintnan, frer, me ki ou pe rod dir? Mo pe rod explik zot enn kiksoz. Li biblikman parlan, ke sakenn dant nou ki la, si nou sinser e nou anvi resevwar le Saint-Esprit, li kler e net, li biblik ki nou pena pou atann. Amen. Amen. Zot pe konpran mwa la? Ok? Le batem di Saint-Esprit, nou ena enn kiksoz depi lanfans, nou grandi, boukou dimoun dir koumsa, atann ke le zour ke le Saint-Esprit anvi vinn touran. Selman nou pa kapav obliz li. Li pou vini, fode nou sinser. To pou rod Die, to rod Die de tou to leker. Zot la mem? Pa kouma dir kelkepar, pardonn mwa, mo lipie enn tipe andeor, mo le viv, konpran, resevwar le Saint-Esprit, li va pa venir. Me si mo vremem sinser, mo dir, Seigneur, mo dezir, mo anvi et touche de twa, mo anvi et ranpli, mo anvi to anim sa dife la dan mwa. Wow, believe me, li pa pou perdi letan. Li depann mo leker, mo laswafman. Li parey kouma enn, mo kapav pran lexanp, ou pran enn leponz. Ou ranpli enn ti lit delo, ou poz li la. Li pou bive, li pa pou biv sa koumsa la. Li pers li net ou larg li. Bon, poz li dan delo. Amen. Zot pe konpran? Amen. Se ou laswafman, dir mo laswafman. Laswafman. Sa ki inportan dan le nom de Jésus-Christ. Mo kapav kontigne? Amen. Sa se premie fos doktrin ki ena. Savedir si enn kikenn taler li demann sinserman le Saint-Esprit, li pou vini. Amen. Krwar mwa, mo pe dir zot. Deziem malinterpretasion. La deziem malinterpretasion, nou ouver nou Labib dan liv de Marc, chapitre 3, mo bizin pran enn ti letan pou explik sa. Marc, chapitre 3, le verset 28, 29. E nou dezan trouv, mo pou explik zot kot sa amene, nou dezan trouv, rant dan bann vizit, dan bann lakaz, bann kikenn dir, zot kone mo telman per par rapor o Saint-Esprit, tansion mo blasfem li. Mo dezan trouv bann dimoun kondane. Mo dezan trouv enn kikenn tann mwa bien sorti Pointe aux Sables, Albion. Vinn zwenn mwa, asiz ar mwa dan enn loto, pou dir mwa, frer, be, explik mwa sa. Poukwa? Parski sa pe koz bann kiksoz dan bann latet bann dimoun. Sa bann kiksoz la, li kelkepar san explikasion, faute de connaissance, le peuple périt. Me mintnan, kan to pran lakonesans, sa pou ed twa boukou, boukou, boukou. Deziem kiksoz, Marc 3, verset 28, 29. Li dir, je vous dis en vérité, tous les péchés seront pardonnés aux fils des hommes et les blasphèmes qu'ils auront proférés. Mais quiconque blasphèmera contre le Saint-Esprit, tann mwa bien la, n'obtiendra jamais de pardon. Il est coupable d'un péché éternel. Mintnan, kot sa blok nou, li blok boukou de bann kretien, e ena defwa dan zot lignorans, zot fer bann kiksoz blasfematwar kont le Saint-Esprit. Mo kapav dir zot enn zafer, silvouple, mo pran sinser legliz la. Li inportan de konpran. Ok? Li inportan de savwar kan ou pa konpran kiksoz ki pe arive, tchouk-tchouk. Pa koze. Al dan ou lapriyer, demande. Enn fwa mo ti trouv enn kikenn ranpli di Saint-Esprit, Ou pa pou krwar si li ranpli di Sintespri. Ou kapav fer bann erer par rapor seki pe arive. Me selman reste. Ena defwa bann dimoun, zot lavi transforme dan enn fason diferan. Zot la mem? Si enn kikenn tonbe, les li trankil. Pa fer sa vinn enn spektak. Les li. Lesintespri pe deal ar li. Ena bann kikenn, mo inpoz lame, li pa tonbe. Sakenn ena so fason ke Lesintespri azir avek li dan so lavi. Ena bann kikenn ki pa'nn tann laparol. Mo pran lexanp, nou bann konpatriot ki deor de Pakistan. Zot pa'nn tann laparol, dan zot somey, Zezi Kris aparet avek zot, baw, landime zot leve, zot al pran zot batem. Dieu azir avek sakenn dantre nou dan enn fason spesifik. Me selman nou ki bizin les nou disponib. Wi. Sa ki pli inportan. Nou bizin les nou disponib pou Lesintespri travay dan nou leker. Fode pa, kouma dir kelkepar, tann mwa bien, toultan avek Lesintespri, ou bizin pans andeor bwat. Think outside the box. Tou so mouvman ki li fer. E enn fwa, mo pran lexanp, mo deza trouv sa, mo priye ki enn zour li ariv sa. Pe bien prese dan Bonnke, sa finn res for grave dan mo latet, le defin Bonnke. Li dir koumsa, enn fwa li pe prese dan laparol, li pe prese, Lesintespri omilie so predikasion, li take over. Tou dimoun anba. Bouf! Li atann le mouvman di Sintespri ziska so interpret. So interpret ki ti pe interprete, tous li, interpret la pa pe kapav. Li bizin atann li kalme, apre enn ti moman li redibout li soz. Lerla Bonnke ti dir enn zafer. Pardonn mwa, mo kontan sa, gard sa. Li dir koumsa, "The Holy Spirit eagerly wait for us to finish." Pou terminn nou bann sermon ki very boring. Pou li azir. Mo dir, ki ena dir la, li trouv li koumsa li. Lesintespri, ekout mwa, laparol se laparol, lapredikasion se lapredikasion. Tou dimoun nou bizin pran sa. Me selman zot pe konpran ki li pe rod dir la. Ki li pe rod montre la. Li pe montre ke Lesintespri kapav azir dan ninport ki fason dan lavi. Amen. Bon, pou rod sa predikasion, mo pou nek partaz sa avek. Amen. Me selman, li inportan de savwar ke Die, li azir dan ninport ki fason. Amen. Akoz sa ki kontrol sa lalang la. Zame kan ou pa pe konpran zafer. Mwa osi, kan mo trouv enn mouvman di Sintespri enn tipe hors du commun, mo pa nek ziz li la. Mo res trankil. Mo gard mwa kalm, mo gete, mo atann, mo dir Sintespri, eski li vinn de twa? Mo poz kestion dan leker la, kan mo trouv trankil, poz, Segner, li vinn de twa, eski sa te ok, li korek, eski sa korek? Lesintespri limem pou konvink. Ena bann fason ki inimazinab ki Lesintespri kapav fer. Zot la mem? Se bon? Zot rapel, ti ena enn mouvman kot ti ena the Holy Laughing. Zot deza tande sa? Me bann la finn amenn sa dan enn move dimansion. Zot la mem, parski pa'nn fini dan labalans, pa'nn fini dan lansegnman. Ok? Bon, mo pou koz lor la azordi, me selman, ce sont des choses ki nou bizin fer boukou atansion. E si zot ankadre bien, zot pou trouve ke bann la pou ankadre, bann la pou explike bien seki pe bizin fer. Amen. Blasfem kont Lesintespri. Nou tou dir blasfem. Se kwa blasfem kont Lesintespri? Avan ki mo explike se kwa blasfem, mo pou explike zot dan ki kontex li dir sa. Akoz sa ki boukou dimoun dir mwa, to kone, e mo'nn mal dir enn zafer, Lesintespri kondann mwa. E le problem res enn pese eternel. Savedir ki zame pa pou kapav lave sa. Se kwa sa? Mo explik zot sinpleman avan ki mo rant dan lemo blasfem. Pou explik zot, mo dir zot ke le kontex ki pe dir sa, Zezi pe fer, tann mwa bien, Zezi, mwa mo per pou al koz move kont Lesintespri. Mo zame mo fer sa. Me konpran, mem lexanp si mo pa pou pran, me mo pou explik zot dan ki kontex finn fer sa. Zezi pe fer bann gerizon. Kelke verse lao, bann la finn dir koumsa se par le demon ki pe sas bann demon. Zot konpran la, lerla Zezi nek repran sa an plas. Zezi kone, parski poukwa, taler nou pou, dan kelke segonn, nou pou kone poukwa Zezi protez Lesintespri dan sa fason la e poukwa ena enn kiksoz ki apel enn pese eternel. Premierman, zot bizin konpran ki zame dir de negatif par rapor Sintespri. Si ou trouv enn mouvman di Sintespri, mo kapav dir zot enn zafer, mo fer li, mo met enn regleman pou tou dimoun kapav konpran. Si demin nou trouv enn mouvman di Sintespri ki kelkepar ou pe trouve ou pa pe dakor, ou kelkepar ou dir non, mo pa tro dakor avek sa, vinn get nou, nou les enn laport ouver. Amen. Parski kan nou pa pe trouv enn kiksoz, nou isi, nou pou al met nou zenou anba, nou pou priye. Deza arive dan le minister, nou trouv enn kikenn fer bann exazerasion. Nou rant lakaz, nou priye, nou serse, nou al kone ki sa pa ti vinn de Die. Semenn prosenn, tou dimoun onksion lwil. Zot konpran la? Savedir nou osi nou bizin rode, nou osi nou bizin atantif akoz sa. E se enn dan bann rezon poukwa nou bizin et vreman sansib o mouvman di Sintespri. Omilie enn predikasion ou alafin, koumansman, li kapav pran tou kontrol. Linportans nou et sansib a li. Amen. Mo kapav kontigne. Kontex, bann la finn dir Lesintespri se par bann demon ki li pe sas bann demon. Zezi finn repran sa. Se kontex sa. Mintnan, mo explike se kwa bann parol blasfematwar. An grek, blasfematwar, se blasfemio. Se ki kelkepar, mo koz impiously. Savedir ki mo koz, pardonn mwa pou bann mo angle, hein. Mo pou tradir li an kreol, seki pa konpran. Mo koz dan enn fason ki mo pena respe. Zot la mem? Sa li koumsa, sa zafer la koumsa, sa. Non, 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 li pa enn zafer, li pa sa. Il est Dieu lui-même. Kone kouma pou adres li. E zot kone kelkepar, si zot kapav adres li, mwa mo kapav dir li kouma, mo parl, sa mo koko, mo disip sa. Li kontan, krwar mwa, mo pe dir zot. Frer, ou sort dan lot planet, ou vinn deor, vinn dir nou bann zafer. Lezour ki to konn Lesintespri personelman, li pou revolisionn to lavi. Amen. Krwar mwa, mo pe dir zot. Le boubou, se ki zot, boukou de personn pa anvi konn li. E dan lot zafer si, zot bizin konpran. Lesintespri, li Die ki abit an nou, li le nou latansion. Amen. Nou, nou pe panse, wi, li Die, li laba, nou ena respe, wi. Me sa respe la, li kapav vinn enn intimite. Zot la mem? Lintimite dan lerespe. Kouma enn fwaye, kouma li roule, koumsa. Zot riye, koze, patine, me selman ena respe la. Amen. Mo kapav kontigne? Zot pe get mwa. Zot pe tande. Ale, ok. On y va. Mintnan, savedir ki nou koz bann zafer difamatwar, bann kiksoz ki move par rapor a la personn di Sintespri. Savedir se sa bann kiksoz blasfematwar. Get bann la ki finn dir, mo pran lexanp, Dieu permet, parski dan Labib, mo pran nanye andeor Labib. Li finn dir koumsa, Zezi pe fer bann gerizon, li dir se par bann, pe fer bann delivrans, li dir se par enn lespri move ki li pe fer bann. Lerla Zezi finn repran. Sa se le kontex. Zame dir Lesintespri enn kiksoz blasfematwar. Ou pa konpran, tchoup tchap, pa konpran, ena bann serviter de Die, vinn demann kestion, vinn demann mwa, vini, vini. Si bizin asiz ar ou enn zourne, nou pou asize. Fale met enn konze. Amen. Me bizin kone ki pe dir, bizin kone ki pe parle. Zot la mem, mo kapav nek dir enn ti kiksoz par rapor, mem Labib dir twa koumsa, kan to ena pou adres Satan, to bizin konn adres li. Ah, frer, wi, pa dir bann kiksoz ki pa bizin, bann kiksoz ki to pa trouve. Zot la mem? Akoz sa ki, si pe dir sa pou enn demon, pou ladverser, li pe dir sa. A ki pli fort rezon pou Lesintespri, ou bizin le respe. Amen. Zot la mem? Enn zour, Dieu permet, mo pran profondeman par rapor Labib dir nou koumsa, pa adres bann kiksoz ki ou pa trouve dan lemond spiritiel. Se bon? Amen. Mintnan, poukwa? Donn mwa 5 minit avek zot, se bon? Poukwa? Poukwa pa koz nanye par Lesintespri, ekrir sa, zame zot bliye sa. Premierman, il est Dieu lui-même. Il est Dieu lui-même. Zot la mem? Deziem, il est vraiment sensible. Le Saint-Esprit est vraiment sensible et rempli d'amour. Deziem, mo pran lexanp, ou deza trouv enn zanfan, li fer enn desin de ou. Mo pran lexanp, enn desin de ou, kan ou get to seve, ou dir, enn problem grav sa. Mwa, kan bann zanfan ti tipti, bann la ti pe desinn mwa. Mo dir, sa, inpe grav. Mo pran desin la selman. Ena boukou zot bann zafer mo gard dan soz, ena bann parol ki bann la finn ekrir, li vreman pou nou. Mo finn gard li laba, li reste, li pou reste, parski bann la pou vinn gran, zot parol pou res tipti. Amen. Zot la mem, ena kiksoz, se ki, kan li pe galoupe, li montre, "Papa, mo'nn desinn twa." Foto la kapav kouma li ete. Ki ena ladan la? Lamour. Konbien de fwa dantre nou, nou kapav rezet Lesintespri kan li pe anvi vinn donn twa lamour? Come on, church. Come on. La, si mo, la, mo abitie dir sa tou dimoun, si pe stake, mo kapav plore, mwa la, mo plore. Konbien de fwa nou kapav, li vini, li vinn anver nou pou montre nou lamour, nou rezet li. Li anvi koriz twa, li anvi fer bann kiksoz, nou zis rezet li. Kouma li santi li blese? Dir li sansib. Li sansib. Amen. Nou pou al aprann, zot pou al aprann boukou kiksoz avek li. Amen. Deziem, trwaziem, premie, mo dir Die, li sansib. Premie, se Die. Deziem, li sansib e li vreman ena boukou lamour. Trwaziem, se meyer kado ki lesiel finn donn twa. Amen. Kifer? Zezi dir li preferab, Zezi dir, Zezi dir, Zezi dir, li preferab ki mwa mo ale. Parski kan mo pou ale, mo pou avoy li. Li sinp, parski kan li pou ale, so disan pou sanktifie later. Lerla Lesintespri pou kapav vinn indwell with us. Li kapav abit omilie de nou. Amen. Lerla, san, tan pena so lamor, pa pou ena the coming of the Holy Spirit. Lapwisans di Sintespri pa pou vini, lapersonn di Sintespri pa pou vini, parski later pankor et rasete. Me kan so disan finn et verse on the mercy seat, lerla lakse a ete done pou Lesintespri kapav vinn abit an nou. Wi. Zot kone poukwa Lesintespri abit an nou? Parski lesan de Zezi Kris finn lav nou de tou nou pese, de tou manier. Mo kapav kontigne? Amen. Mintnan, li enn, nou pou ver sa, li pou fini mesaz semenn prosenn. Li a ete sent, il a été envoyé kouma enn konsolater. Nou tou dir konsolater. E nou pou explik sa, e sa semenn prosenn, se the help he brings. Ok, avek enn H kapital, bien sir. The help he brings. Led ki li pou amene dan nou lavi, li pou ver pou semenn prosenn. Me azordi la, mo koz enn ti zafer avek zot. Ok? Tann mwa bien, e nou pou priye, nou terminn nou la. Mo pran enn lexanp, e zot pou konpran mwa ki mo pe rod dir zot. Kifer nou bizin tret Lesintespri korekteman, efikasman. Amen. Mo marye ek mo madam, mo pran lexanp, zot kapav konpran. Mo pran li lor mwa, zot kapav konpran. Mo marye ek mo madam, mo swegn li, mo get li, mo donn li tou lamour, tou lafeksion. Tann mwa bien. Lerla enn zour, bann ser pe dir, "Frer, nou pe organiz enn zafer." Lerla zot pe organiz enn zafer, koumadir kelkepar, mo pran lexanp, pe met enn pe kwi enn manze. Mo pran lexanp. Zot pe kwi enn manze. Mwa, mo konn so expertiz. Lerla mo dir li koumsa, "To kone, mi, Mana pe bizin kwi enn manze, ale." Mo kone li sansib, mo kone ki li kapav fer, me malgre mo kone ki li kapav et blese laba, mo dir li, "Ale." Aster kan li rant omilie, li pe ed Mana, Mana dir li, "Tay, to pa konn met disel to ta. Ta, koup sa kot omilie la bien, to koumsa ki montre ta koup zwayon." Li ena tou lexpertiz. Me selman, li pe et, le mo exak, le mo exak, li pe et meprize omilie de sa bann ki kenn la. Li pe et blese. Zot konpran mwa la? Lerla mo vini, mo trouv li pe et blese. Lerla, Zenez sapit 6 vini. Ok? Mo trouv li et blese, mo dir li, "To kone, ale vini, les Mana trankil, les zot dan zot, zot anvi kwi, les zot kwi." Mo ris li, mo met li la. Zot la mem la. Mana pa konpran. Mo met li la. Ariv enn zour, aster, mo dir, "Mana pa pe konpran, mo dir, Sharon, rann mwa enn ti servis." Amen. Al get Mana, al explik zot kouma zot bizin viv. Zot pe konpran mwa la? E, ekout mwa, mo pran lexanp la. Amen, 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 amen. Ok? Al gete, al explik Mana kouma zot bizin viv. Desann, li ale, ti garson ale, rantre, li organize, li fer tou seki ena pou fer. Mana pran li koulout li. Amen, amen. Zot kapav pe riye, me se la pir verite. Amen, amen, amen. Mana koulout li. Mana dir li, "Mo pa pou ekout twa." Me dan so kouloute la, dan so kouloute, Mana so leker dir, "Non, mo bizin vini." Amen, amen. Zot konpran mwa? Mama la dir, "Mo bizin vini." Li kriye so mama, "Papa donn permision." Mama revini. Amen. Me set fwa si, garson la inn sot dekouloute, vini. Li dir zot, "Tansion set fwa si." Se listwar azordi. Amen. Amen. Aster, se nou ki bizin konn tret li. Amen. E se sa ki kre ladiferans. Je termine avec cette élaboration. Bon, pou kre ladiferans ant celui qui me sert et celui qui me sert pas. Amen. Parce que pourquoi? Parce que la puissance du ciel, li an twa. Parski to konn gard sa bout lor la. Amen. Kan to gard sa bout lor la, li pou briye dan to lakaz. Amen. Li pou briye dan to travay, li pou briye dan to loto, li pou briye kot to pou marse. Wi. Li pou kre ladiferans, li pou kre ladiferans. Li pou, tann mwa bien, trap zot zorey, trap zot zorey. Li pou kre ladiferans ant vre ek fos. Li pou kre ladiferans ant vre ek fos. Amen. Kan to pou vre la, genuine la, to pou kone genuine la. Amen. Seki fos la, to pou kone li fos. Parski ena enn mond de diferans kan to pran enn lor, to pas li dan dife. Lor pou res lor, okontrer pli prop ankor. Amen. Tandi enn plake lor, li pou fos, fini. So rol tegn. Zot la mem? Amen. Dir, le Saint-Esprit habite en moi. Habite en moi. On peut se mettre debout? Amen. Allez.